Jerita nyelai tang amai nyadi. Ya tabi bala peninga selamat kitai betemu baru ba channel youtube aku Tanju Ensera Ruai Pemerindang. Sekali tu aku deka ngenataika siti cherita ke amai nyadi ke dikirum siku peninga kitai iya nya ke benama Tupang deka madah pendiau diri tadi ari Kuala Berait de Brunei Darussalam din. Nyadi jerita tu dikirum agi aku. Ngambika bisi dipekunsika aku enggau bala kita au cherita bakih kitai tu. Ari menua Belait de Brunei din. Cherita tu munyi ku iya sigi cherita ke ditampung iya ari niang aki iya. Maya nya munyi ku iya madah umur Tupang baru 16 taun. Lebuh sida ke berandau duduk tadi kai baka kitai ke jam diatu pia iya bala bakih nadai utai da peda TV kadang-kadang tadi nadai TV nya sida ke rumah panjai tadi dugau-dugau ba ruai sida ke tuai pun becerita bisi bensera kadang-kadang bisi becerita ga sida ija tadi kena ngapus ke lemai. Dia dah aki Tupang. Bisi nyeritaka siti cherita ke amai nyadi ngagai Tupang. Ari nya iya ngingatka cherita nya tadi lebuh ke bisi ngelawa channel YouTube aku. Dia dia nya tadi bisi tekait ati ka ngirum cherita ke tusi ning aki nya ngagai iya lalu ngasuh aku ngeluarka cherita nya ba channel YouTube aku Tanjung Sera Ruai Pemerindang. Munyi aku tadi ngambika bisi ne. Bekunsi ke enggau bala kita ke bisi ngelawa channel YouTube aku. Pekenya ku penemu bakih kitai Tupang tu. Au terima kasih unggal laban ke udah kiruh nganjung jerita ngelawa aku nya Tanju Ensera Ruai Pemerindang. Nyadi jerita tu ke nyadi ukai nyadi ba menua kitai di Sarawak ditu. Cherita tu nyadi ba menua Indonesia, ba Kalimantan, Indonesia. Jerita tu mega diulih niang aki Tupang tu lebuh iya ka bisi nemuai ngagai Kalimantan, Indonesia maya ka agi regas kelia. Orang din ka jerita nya ngagai aki Tupang, aki Tupang tu jerita baru ngagai Tupang. Ku nya ku. Aaa atur cherita ke da padah tupang tu. Ya ngambi kena masa jam kita lalu berengkah enggau cherita ke amat nyadi ke da kirum bakih kitai tupang tu. Bala kita pan sengka aku enda ga sabar ka ninga cherita bakih kitai tu ke da kirum iya tu. Nyadi ku cherita ba menua Kalimantan Indonesia din bisi sebuah rumah panjai. Nyadi pemanjai rumah nya kira ke bisi 27 pintu. Ba rumah panjai nya bisi lelaki siku ke benama Labu. Labu tu beridup enggau indai iya. Nyadi apai Labu. Udah lama nadai lebuh labu tu benung ka angkat bejalai. Dia dapai labu tu tadi au mati meh tudah apai labu tu sakit. Jadi nyau enggau indai iya meh tudah labu tu tadi beridup ngidup kediri begulai enggau orang berumah panjai nya. Au bumai bekebun baka orang bukai meh pengawa labu enggau indai iya. Lebuh cherita tu kai nyadi, maya nya musim orang nebas umai, nebas umai bukit. Pagi hari siti dia dah labu tu tadi madah agi indai iya ka nebas umai seduai iya. Iya mega ka mai indai iya. Tang indai labu madah ka enda ulih enggau labu nurun nebas hari nya laban iya ka ngisar padi enggau nutuk padi laban beras seduai nya nadai agi. Ba tudah labu ninga indai iya tadi ke enda ulih enggau iya sehari nya nebas umai seduai iya. Nadai ga tudah Labur tu mejal tudah indai iya enggau iya nurun ke umai sehari nya. Udah ke madah diri ka nurun nebas nya tadi nya da Labu pelalu bekemas au ngemas ka gari meh nya tadi kena iya uhh nurun ke umai. Ida Labu pelalu ngemas bekal ke Labu laban iya ke enda enggau Labu ke umai sehari nya. Iya pan lalu nepu semua bekal labu nya tadi ba ragan tipi mit. Aa tembu iya labu nyediaka bekal anak iya tadi iya perlu nyua ragan tipi mit nya ngagai labu. Labu pan lalu madah diri ka mupuk ka mupuk nurun ari rumah panjai sida nya nuju umai ke deka ditebas labu. Nyadi penyauh umai labu enggau indai nya ari rumah panjai kira ke bisi 20 minit bejalai kaki. Umbas iya ga ti 20 minit enda pia bakih peluh diri ga ti kitai bejalai ti lalu datai ga umai kitai din. Aaa lalu bejalai meh tudah labu ku cherita. Ngejar rumah panjai sida iya. Datai iya bumai din, jadi tuai labu tadi enda lalu nebas iya. Iya lalu ngansah duku iya dulu ngambika tajam nyamai dikena iya nebas. Udah ke nembu pengawa ngansah duku tadi, labu pun lalu belabuh, belabuh nebas umai ke deka alai seduai mindai bumai. Kira ka bisi tiga kali ngansah labu tu tadi. Enda berasai hari penyau tengah hari. Meda hari nyudah tengah hari dia dah labu pelalu ngetu dulu iya ari ke nebas nya ka makai tengah hari. Iya lalu mulai kediri ngagai langkau arau ke digaga suai mindai tadi ke alai iya ngengkah au raga entipi mit. Datai iya ba langkau arau iya pan lalu ngeruah ke bekal iya. Iya perlu makai diri meh tudah nya laban indai ke enda enggau. Kira ka tembu iya ke makai. Labu pelalu ngenat kediri dulu. Ya. Belelak meh tudah labu nya tadi. Aa kira kena lama udah ke belelak dia dah labu lalu belabuh baru. Belabuh baru ka nebas umai suai mindai iya nya. Tang sebedau ke nebas tadi iya ngansah duku iya dulu. Au ngambika tajam. Aa udah ke tembu ngansah duku iya pan belabuh baru pengudah ke ngetu tengah hari nya. Lalu nebas meh tudah labu ku cherita. Udah labu ke nebas dia iya nengkadah ke langit. Dia iya meda hari nya udah ka lemai endar nya enda berasai ransing diri ati tudah labu tu ke nebas umai seduai indai iya nya. Laban babas nya mai enda tebas, ku cherita laban nya medang tepus memegang enggau kayu-kayu ke mit. Meda hari nya udah lemai endar labu pelalu berunding ka mulai kediri. Nyadi jam iya nya kira ka bisi pukul lima lalu naya benung kitai ka ka mulai kediri meh maya nya au chukup jam dah kitai pulai. Iya perlu ngemas barang iya bala utai bekal tadi tepui baru ngagai raga entipi mit. Udah utai sikap magang labu pelalu bejalai ngejang umai suai mindai iya. Kira ka bisi utai ke ngempat minit labu tu tadi ke udah ngejang. Umai seduai indai nya tadi dia dah labu lalu betemu enggau siku apai tuai orang ku jerita. Nyadi apai tuai orang nya tadi jai enda gamal enggau beragum. Au mina mata ke pelik-pelik. Apai tuai orang nya dah peda iya ngena tanchut pandak enda ba baju. Lalu megai sangkuh. Ari jari iya mua kanan. Sangkuh mata sangkuh da peda labu tadi nya agi bedarah. Lalu ba bau apai tuai re nya mua ari kiba. Jari mua kiba mega bisi megai babi siku. Sedang iya pemesai gamal babi nya daripada labu. Nyadi babi nya daripada labu, babi indu. Laban iya ke ngesan nya ke betemu enggau labu nya mung ari burit. Nya nemu babi nya indu. Aaa udah ke betemu enggau apai tuai tadi dia dah labu perlu bejaku. Bejaku nanya apai tuai nya. Ndai aya ari ni penatai nuan bebai ke babi nya. Dini ne bulih pia jaku Labu nadai takut ati Labu nya tadi. Kira iya mensia meh nya. Ninga tanya Labu munyi nya apai tuai nya ke benung ngesan babi tadi lalu bejaku enggau Labu. Eeh pia jaku apai tuai nya. Ulih aku numbuk ba pelangkan babi enda jauh ari tu. Sida nya benung mandi tadi. Nya aku ka lalu tepeda ke sida nya mayuh sida mandi ba pelangkan nya dia. Tang siku tu ke ulih aku orang bukai nya abis lari. Pia aku pai tuai tadi nyaut tanya labu. Nyadi babi kelesan labu nya dipeda labu enda agi seruan terenjui darah enggau teritik. Udah nya dia dapai tuai lalu bejaku enggau labu ba kati ke nuan ka begunaka babi tu ti nuan begunaka babi tu aku magi enggau nuan pia ku tuai ari nya. Jaku enggau Labu. Eh, pia jaku Labu, nadai hari ke tunggal nuan emparu babi nya. Bai nuan meh nya. Dudi hari, hari bukai ga ti nyema nuan bisi bulih lah bagi aku, pia jaku Labu. Jaku enggau bai tuai re nya. Aa ninga jaku Labu munyi nya, dia dapai tuai madah diempu ka mupuk dulu begaut kai ke hari malam. Jadi aku tu ka mupuk dulu ulih berandau panjai enggau nuan. Pia ku tuai hari tadi. Bah kini ke tunga pejalai nuan pulai dah. Pia ku Labu ga nanya pai tuai nya. Kin pia ku tuai nunjuk ka tuchung bukit. Din ku diau ba atas puchung bukit din. Din ba rumah aku. Nya da ko pai tuai nya tadi nyaut Labu. Aa udah nya pai tuai tadi ninga Labu ke enda ka enggau iya emparu babi nya iya perlu mupuk bejalai. Lebuh lelaki ke udah limpas mua Labu nya tadi. Dia da labu pelalu malik ke belakang iya. Lebuh ke malik ke belakang, dia da labu tadi ada tekenyit iya meda apai tuai tadi peda iya agi. Dah lesap. Dai pia da ku labu bejaku dalam ati iya. Laju endar ga apai tuai nya bejalai. Baru aja dah bejaku enggau aku. Sekali ku mending ke belakang nemu andi agi pia da ku labu. Tang labu enda beduli. Au, nadai betuli ke pechaya orang nya. Runding ka mulai kediri ngagai rumah panjai sida iya. Lalu bejalai ba tudah labu ku jerita mulai kediri ngagai rumah panjai. Datai ba pendai, dia da labu pa lalu mandi iya, mandi ba pendai nya. Lebuh labu ke mandi ba pendai sida iya nya, dia da labu ninga sida serumah berumah panjai din. Nyau chapuh. Bisi ke nyabak meh nya, bisi ke nyerauh, ku jerita. Iran endar ati Labu tu tadi nama kebuah sida serumah din tak tachuh nya rami. Iya pelalu bego gaut mandi. Udah iya mandi iya pelalu ngempu kediri ari pendai nya mulai kediri ngagai rumah panjai. Datai iya ba ruai, dia iya meda orang benuh chapuh. Lebuh iya ke benung merening orang ke benung chapuh ba ruai takah empat pintu ari ruai Labu nya tadi, dia dindai Labu perlu pansut ari bilik. Dai udah pulai dah Labu, pia deh ku indai iya. Udah baru datai tu. Dai nemu indai, nemu ulah sida iya ba ruai nyin dah. Nyau rami bisi ke nyabak nyabak bisi ke terawah terawah. Pia ku Labu nanya indai iya. Eh dah anak nuan ga nadai di rumah tu sehari tu. Kami tu nya begau ke endu limau anak aya nuan. Pia ku indai Labu madah ngagai Labu. Ndai nama kebuah anak aya nya tadi lah limau nya tadi dah nama hal iya pia ku Labu dia deh indai iya perlu nyerita semua utai ngagai Labu. Nyadi lemai tu tadi dia dah endu limau nya mandi mandi enggau bala bakih iya ke sama serambau enggau iya. Mandi ba pendai kitai da baruh adin. Tang iya tadi lebuh ke mandi ba pendai kitai din, iya temu utai rebah lalu luput. Lalu enda ngeleda. Iya pelalu taban aaa bala kaban iya tadi bala bakih iya pulai ke rumah. Datai di rumah iya pelalu tuji deka didup ke bala kami bisi bala manang mah. Ang ngama endu limau nya. Tang lalu enda ulih lalu ngujungka endu limau nya nadai nyawa agi. Pia da ku indai Labu bejaku enggau Labu madah ngagai Labu semua utai ke nyadi ba rumah panjai au ngalih hari nya. Apu pia da ku Labu kasih amang endu limau nya. Tak benung angkat dara tudah indu limau nya dah. Pia da ku Labu ka penda anak udah tu petara ke nya pia da ku Indai Labu bejaku enggau Labu. Udah nya Labu pun lalu narit jari indai iya tama ke dalam bilik. Datai ba dalam bilik Labu pun lalu nyerita ke semua utai ke ditemu iya lebuh ke Mulai kediri ari umai seduai iya ba rantau jalai. Iya madahka bisi betemu enggau siku lelaki apai tuai orang benung ngesan babi. Nyadi apai tuai nya madah ngagai Labu iya bulih babi nya besepan alai babi mandi. Lalu Labu nagaka utai ke nyadi nya babi ke nesan. Apai tuai nya tadi enda sigi endu limau. Lalu lelaki nya mega da peragam ati Labu tadi sigi ukai mensia, sigi antu. Laban iya ke nunjuk pendiau alai diau tadi ba atas tuchung bukit ari atas umai Labu enggau indai iya. Nama agi tudah indai Labu ninga Labu ke nyerita semutai ke ditemu iya lebuh ke ba rantau jalai mulai kediri ngagai rumah sida nya tadi pulai nepas. Udah tekenyit iya enda bemunyi nya enggau rangap tudah indai Labu nya ku cherita. Aa nyadi lalu mati meh tudah. Endu limau tadi petunggal Labu nya. Mati laban antu, dibunuh antu. Antu ke betemu enggau iya ba tengah jalai lebuh ke pulai ari umai siang hari nya tadi. Nyau chukup hari chukup malam sida ke ngintu bangkai tudah Niang Limau. Sida serumah panjai pan lalu nganjung bangkai Limau ke pendam. Lalu semua utai ke nyadi ditemu Labu tadi endang seruran da kingat iya belama-lama nya utai ke nyadi ba tubuh iya empu. Lebuh ke betemu enggau apai tuai orang siku ke pulai ari umai ngesan babi. Ya peninga nyadi jerita ke amat nyadi ke sekali tu ila ke tembu. Lalu aku mega meri besai terima kasih ngagai unggal kitai Tupang ke udah bekunsi kitai siti cherita ke ditusi ke aku ba channel YouTube aku Tanjung Ensera Ruai Pemerindang. Jadi ngarap ke kita tadi udah bela nemu cherita ke dikirum uhh punggal kitai Tupang tu. Au enti nyema bisi cherita baru ila ku tai baru ga ngeluarka cherita tauka ensera ba channel YouTube aku tu. Ngagai kita ke bedau subscribe nya tadi, aku minta kita tadi nulung subscribe nadai pedis nya bala bagi au tekan aja subscribe nya ngambika kita uhh nemu ni maya aku ke bisi ngeluar cherita ensera ba channel YouTube aku Tanjung Ruai Pemerindang. Enggau tu aku meri selamat besara mupuk dulu aku au.